matin. Fermeture totale de toutes les mosquées et autres lieux de culte et interdiction de tout regroupement religieux, culturel ou mashoulienne. Interdiction des cérémonies de mariage et des cérémonies religieuses. Fermeture de marché à partir de 16 heures, les jours ouvrables, et le dimanche, jour de nettoyage et de désinfection. Fermeture des plages. Les écoles, les collèges, les lycées et universités restent pour le moment ouverts, mais étroitement surveillés et suivis au quotidien par nos scientifiques qui, en collaboration avec les responsables des établissements, aviseront des mesures à prendre en cas de nécessité. Le Mouftorat précisera les modalités de la toilette et de la prière mortuaire en cette période particulière dans le respect du culte et de la dignité des défunts. Je salue et je remercie les communautés dans les trois îles qui ont déjà anticipé sur ces mesures et pour lesquelles le gouvernement a pris toutes les dispositions pour les accompagner dans le respect strict de ces mesures locales. Mes chers compatriotes, je mesure les difficultés que nous allons tous rencontrer du fait de ces mesures. Mais nous n'avons pas d'autre choix. C'est la seule façon de nous en sortir, car la santé est la priorité absolue et passe avant toute autre considération. Le gouvernement fera tout ce qui est en son pouvoir pour accompagner tous les secteurs socio-économiques qui seront affectés économiquement et financièrement par ces nouvelles mesures, comme il l'a fait lors de la première vague, afin de limiter autant que faire se peut leur impact négatif sur notre économie et la vie quotidienne de notre population. Cette deuxième vague s'est propagée rapidement en raison du relâchement des mesures barrières et du scepticisme ambiant quant à la réalité de cette maladie. En effet, nous avons relevé durant cette deuxième vague de nombreux dysfonctionnements dans la gestion de ce Covid. Et c'est pourquoi la coordination de la lutte contre le Covid, d'abord placée au niveau du ministère de l'Économie, puis transférée au niveau de la Santé, sera désormais placée sous l'autorité directe de la présidence de la République. Désormais, aucun écart qui risque de mettre autrui en danger par le non-respect des mesures barrières et du protocole du lavage de nos morts de l'enterrement ne sera toléré. Et j'ai demandé à ce que les forces de l'ordre s'assurent que ces mesures soient respectées de la façon la plus stricte possible. Des erreurs ont été commises, certes, mais elles ne doivent pas non plus occulter le travail remarquable que les médecins et personnels de santé font aujourd'hui pour sauver des vies et protéger notre pays. Une attention particulière sera désormais portée sur la gestion des centres d'isolement. Le gouvernement y consacrera tous les moyens nécessaires et conséquents pour leur bon fonctionnement. Toutefois, aucun manquement ni écart ne sera ni toléré ni pardonné. Les médecins, les personnels médicaux, les forces de l'ordre, les bénévoles qui consacrent leur temps et qui ont fait d'immenses sacrifices pour soulager et guérir seront encouragés et soutenus. Et je voudrais d'ailleurs leur renouveler encore une fois nos remerciements et nos encouragements. Je remercie également nos autorités aéroportuaires pour les efforts déployés afin de répondre aux normes, notamment en sanitaire, qui ont permis le classement très honorable de l'aéroport de Hahaya au niveau international. Mes chers compatriotes, je voudrais, avant de conclure mon discours, dire toute mon indignation quant aux propos inacceptables visant à jeter le discrédit sur notre pays, à inciter à la panique dans une situation déjà difficile. Je voudrais leur dire que l'heure est à la compassion, à l'entraide mutuelle, à la solidarité, plutôt qu'à la provocation et à la désinformation. Les cœurs sont déjà assez éprouvés par cette nouvelle vague qui semble plus préoccupante que la première. Alors, soyons humains, soyons solidaires, soyons responsables. Mes chers compatriotes, protégeons-nous, respectons les mesures barrières. N'hésitons pas de nous faire détecter en cas de symptômes. N'ayons ni peur ni honte, car c'est une maladie comme les autres qui sévit dans le monde entier. Je sais que je peux compter sur votre compréhension, comme d'habitude, votre accompagnement, votre coopération habituelle. Ne cédons pas à la panique. Restons à l'écoute des scientifiques et du monde médical. Restons à la maison quand il n'est pas nécessaire de sortir. Qu'Allah, le Tout-Puissant, bénisse notre pays et nous protège. Inch'Allah, je vous remercie. Kwezi watukufu wa Komori, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati kotsi wa discours zindji, ngo wazitrendwa. Hauka renshi sontsi pia owade unu, randzi décembre mwaha 2019, 2019, hata ridja unda apvaha. Mwenyezi Mungu hadjaaliya, alhamdulillahi, inamna ratsanganyiha pvwadzima. Ho wandru wontsi pia, re madoktera, rwahe santé, rwandru wa dini, wandru wa milantsi. Na ziza associations zahe madjeni, na mazado midjini, rizingarane mihono, Mungu hadjaaliya, rishindi, riswarifu owade. Mwenyezi Mungu harisaidiya. Hata rikawazwa miongoni mwa ze ntsi pvoko owade uka mwangu, ulawana na ze ntsi za sari, zidjuwa uka wo matajiri, wasomo, ngwaona kadha na kadha na kadha. Wenge, Mwenyezi Mungu hadja ngurulauzo tsena kaya, ngamwenshi nyontsi pia inu ambao deuxième vague, yandiso mahalani pia hata idja hunu, ama de zadjiri. Itsandisa décembre Chine, hata avril ndo yakawaswili hunu. Wenge deuxième vague yangandiso mahalani pia hata iwaswili hunu. Ma scientifiques warambiya uka hari deuxième vague ya l'Afrique du Sud. Sisi karitsaha ridjuwe mahala hanguha, owade udja, hayina mahala udjo hanguha, Mwenyezi Mungu ndo upveha, lazima rifanye za ufanya hata rihime, rifanye na za ufanya hata rishinde, riwane no wade unu, Mwenyezi Mungu yarinike unono, eka Mwenyezi Mungu hapvendze. Wenge mfano mdzima, harumwa mwaha waho wade, rihundrana na ndru mfukare wafariki. Basi décembre 2000, le 26 décembre, hata dja hundra lahani mwezi mdzima, ngaritimizi wandru 30. Apvo ndo woniso udziro waho wade ne zadjiri. Zo ndizo Mungu andzao, Mungu ahipvendza. Sha harinka ze ntsida, harinka ze taratibu za ufanya pia hata leo inu, rishinde, riwane no wade unu. Ngarimuombao ka Mungu hapvendze uhandza hahe, yarikubali ze dua, sha nariko hazini. Haukaya, zinu pia ngazirisomao, ukaya pvanu, wandru wadja kaurikolonize, wala wakaurikaza ndrabo. Sha mwanadamu ngandzo adjirenge dhwamana. Haka wadjo trinda, wadjinke uwaya unono iho no kwadjadjinka. Epvo nge apvaha yini izo rafanya, lazima ridungane rizifanye hata riwaswili. Ngamwesheleyao ukaya umwandoni riziya zinamna pia za mtsanganyiho. Wandru wangwa wapare wakane ze masque. No rishinde riwane no wade. Ulawana na mbapvi za taabu za kasha, alhamdulillah. Wanadamu wastehi riwono ze résultats. Wenge apvo leo inu, ngariredjeyo. Hula ranguha. Nadjali rifai, djihila rifai. Yapvo apvo, kapvuzo hamba, ngamzao ntsi pia. Wandru ngandzao, hayina mahala mndru adjo kaya. Yakaze masque. Amkazo ya hangu, mtsu amba kakudja kaze ya hopva. Leo yo mike wontsi pvoko, ko pvopvira. Lazima wandru wakentsi. Hauka lazima renshi. Sha nge lazimu wandru wastehi inu yambwao distance. Wandru watsike karibu hakuu. Nge lazimu harumwa ze magasin, harumwa emaluka, harumwa ze lapitali, harumwa hayina mahala pvoko nge lazimu rike yapvo, ko pvopvira, upande uwo emazefu wahe eze magasin izo, washinde wa imposer ka hayina mndru kaudjia yabaliye masque yahahe, eka katsundjia, kadja ibaliya, yadumizwa yende zahe. E force de l'ordre, ma gendarme, ma militaire, ma police, ngwadjo uka yapvo, wasaidiye ze ndrongoo izo. Sha ngamshukuru Mwenyezi Mungu, na humshukurani bo wa Komori. Izo mwafanya raha redja renge mesure inu. Rambilwa ka harumwa ye masiwa yo mararu, harumwa mabavu watrende, wamba ukaya nariziye ze mesure zinu. Sisi rwasaidiya, wenge apvaha ngamuamini ukaya yapvo mrihundro ndziani, yapvo ngaridjo tsanganyiha ze mesures zinu shinde riziwaswilishe. Yapvo lamna ba couvre-feu, yandi hayatolwa hata minuit, apvaha kudjo djeyi. Pvo laesha, randzi saa 2 za masihu, hata idje hundre pvo tasi, kapvatsi ruhusa uroha, Mngu ahipvendza, ze forces de l'ordre wadjo ko ndziani, waone kale uru, we mndru abala mwade, hau kapvatsi ndrongoo pvo ketsina dharura, sha hula mroho no mkontsi, ze ndrongoo izo lazima zilihane, aridjo swali malahoni, kapvatsi matabu, hata ze djumwa lazima riziziye, izo romba Mngu ndo ukaya, mtsiziye ze Fatiha Mngu adjaanliye. E Ramadhani ngedjo ka uka fin mars, début avril, Mwenyezi Mungu adjaanliye wakati iyo riswali ze tarawehe, ne ze witri pvwadzima, rirombe Mwenyezi Mungu yariwafikiye na zidjo kana kheri eka Mngu apvendze, hususwan harumwa itabu yaho wade unu. Apvo upande wahe mashuhuli, ridja wakati rabaka rumengo miraru, apvo leo hata wararu. Narisi. Untsu wakati wa mashuhuli. Pvala mashuhuli ula wakati wa furaha. Sha leo karina udjuwa ukana harumwa tabu ya ndru wafariki, una ndru wawade, rami ngarifanyo furaha, apvo wo unafiki. Pvo nge nariziye, katsi mba tabu ngaromba Mngu kaya. Ha haraka, Mwenyezi Mungu djaanliya, ruditse na redjeyi, harumwa ze shuhuli zatru izo eka Mngu apvendze. Yapvo, ze marché, lazima ndru endo shindoni. Pvahe pvaha enda hule mba hindru sha, apvo randzi saa 10 za djiyo, unazungwa mbao 16 heures. Apvo lanswiri, aridjo ba ze marché. Wandru waredjeyi ntswa mbili. Apvo ngadjo hufubulwa randzi ye lundi hata ye mfumontsi. She mfumbili ngaridjo baya ili hama de heli majeshi wafanya djana, wandjiye wa désinfecter, wa nettoyer, namna eka ndru waredjeyi ye mfumdraru, pvatsidjo ka tabu eka Mwenyezi Mungu apvendze. Yapvo, ze ndrongoo piya zilihana. Tsizamba pvanu kizungu, apvo mufti ngapvo pvanu. Ndawe na Sayyidina Al-Kadhi. Haraka mrenge ze micro mweleze wanadamu. E namna lazimu apvaha wandru wafanye, harumwa wandru wafarikiwo he situation inu, wandru warentsi mzaha. Wandru warentsi mzaha. Hayini Fatiha na mahala idjo tola ngedjo waswili, pvenge wandru warentsi mzaha, kwa kati kutsu mzaha, pvenge ngamdjo ureleza e namna lazimu hapvaha inu, zinyafati zidjo udjiri. Eke maduktera wamba ka emndru eyi hafu, ho wade unu, e yaridjo ufanyaje, randzi omhosa, rimswali hata dzihwa, e udjo fariki, ha namna zindrwadji, apvo, ngaridjo wila de distanciation, ne ze masque, apvo kapvatsi tabu upande wu. Ndrongoo ndzima ndo ritsuziya de za ze likoli. Wakati wonana ne de président université ne waziri waho msomo ne waho e mali, alhamdulillah, e hazi iho ngefanyiha ondro, kapvatsi tabu nyindji. Ba ike ngapvo likoli walo watoto walo no wade, yo ngedjadjo kiri keke mkini. Sha rambe ma scientifique, harumwa ze ntsi 10 zinu, hau harumwa mfumo unu, wafanyisha wiri wandjiya harumwa ze likoli, Wowo ne madirecteur wahe ze likoli. E madirecteur wahe ze likoli, les écoles privées, les écoles publiques, wa collaborer na wandru wawo, wandru wafanye ze constats, wafanye les tests, waone ka engari bayao hau karitsu baya, sha hapvaha inu ngazidjo hendelea, sha pvo harumwa mfumo, mifumo mili, mifumo miraru, ndo ridjo renge décision yahusu ze ndrongoo zahe ze likoli. Apvo kwezi watukufu, ha utimizi ha marasa, ndo ukaya nipveshe marahaba wa Komori, Mwenyezi Mungu ngudjo mtukuzani, izo mfanyao zilingana nanyi, karitsudjitswa, urarenge istiklali yahatru, hauka ze ndrongoo mzifanyao hata idje mndru apvaha ngazo ni sawa ukaya mkubali, ka inu dhwamana hanyu ngamwifanyao, Mungu ahipvendze dhwamana iyo, hayini mndru ngena eshawiri lazima irenge, dhwamana ya unono, yapvo nde maduktera, dhwamana ya dini, yapvo nde wandru wa dini, dhwamana ya kadha kadha, ndo wandru wambilana ntsi, ka ngwandzo wahe, yapvo nde architecte, pvenge Mungu adjaaliya ngasina ze ressources zo apvaha inu, pvenge ho karitsanganyihe pvwadzima, rirenge ze azma, ne dhwamana zidjo fayi ntsi, lazima ritsanganyihe, hususwan harumwa wade wa pewu unu. Sha ngari aminio. Ukaya, alhamdulillah, ze Fatiha mzitowao, ne ze dua zombao ngizo kabuli eka Mungu apvendze, inu examen yadjiri mahalani piya, ngasi harumwa e dunia, e vague ngedjo fanya, bariki karifanya, sha ngaromba Mungu ka ngaridjo shinda, Mwenyezi Mungu ngudjo risaidia, rishinde, ritimi, rijere eka Mungu apvendze. Yapvo kwezi watukufu, tsunandza mke makini. Harumwa izo wandru wambao, harumwa ze Facebook na izo piya. Mwambe ukaya, ndo wadorongowa. Sha pvala hari, ngapvo wandru pvoko, eka mndru ngena ndrongo zahe, katsuandza zambe, tsuangalia za mndru adji. Wakoma mba kutrende wapveya ho fungo mmangu waho randzi. Oka leo ngapvo wandru wamba uka hari ngasina wade kadha na kadha na kadha. Wao ngwandzo ke hari kwa uka ushinda watsatsazo wahawo. Yo shuhuli yahawo na wambe. Zilingana nawo. Sha sisi ngarudjo fanya ezo lazima rifanye. Lazima haini wandru wananyasi, rekantsi, reka wanadamu, ritsaho msaada rike pvwadzima riwaswili. Epvo nge eza bakia pvahanu ka rike harumwa ezitrendwa, rike harumwa emaelezo, wandru wahe communication, mdjiye ho midjini, mwelezo wandru harumwa zitabu zinu, ngapvo mumbuka rudjo waswili, hamara asaya, marahaba mendji, Mwenyezi Mungu ngudjo rihafadhwi kamwe ngapvendze. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.